inanışları gereği burada seremoni çok fazladır. Onlar parayı kazanır seremoniyi açar. Şimdi burada eskisiniz. Bu seremoniler deyince aklıma geldi. Bunun amacı ne? Şimdi Wagyu-et'in özelliği aslında bu kökeni Japonya'dır. Avustralya'da, Amerika'da da yetiştirilmesine izin verilmiştir. Bali'nin şöyle bir kuralı var. Hani senin burayı ne kadar istemen değil, ada seni isteyecek mi diyorlar. O ayrı bir şey değil mi? Evet, ben de dedim ki ya bunlar neyin kafası yaşıyor? İnsanların internette gördüğü Bali hayatını yaşamak istiyorlarsa 1 veya 2 kişi. Evet. 4 ila 5 bin dolar masrafları olacak. Doğru. Yoksa Türk erkekleri biraz daha değerli galiba burada. Öyle mi? Seviyorlar, evet. Seviyorlar. Türkleri yani genel olarak erkekleri değil sadece. Artısı Müslüman bir ülkeden gelmesi. etkisi çok büyük. Zaten biliyorsun ben artık Bali'de yaşıyorum. Bali'de şirket kurulumları ve oturumlarla alakalı bana sorularınız sık sık geliyor. Patronlar da mesela bizi arıyordu, bana kebapçı lazım diyordu. Ya da fırıncı lazım diyordu. Biz not alıyorduk oraya. Not aldıktan sonra eğer... Bir karınız var mıydı o şeyde? Tabii komisyon. Komisyonu var. Bali'den tekrardan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Yine Bali'deyiz. Yine güzel bir videoyla birlikteyiz. Şimdi Bali'nin Canggu ve Seminyak tarafında böyle ikisinin ortasında güzel bir restorana denk geldim. Bildiğiniz gibi daha önce Türklerle güzel sohbet videolarımız vardı. Yine onlardan birini hazırlayacağız. Bir abimiz var burada, Serkan Bey. Onunla birazdan burada tanışacağız. Ben aslında az önce bir tanıştım, biraz ufak da olsa bir sohbet ettim. Serkan Bey buraya, Bali'ye nasıl gelmiş, ne zaman gelmiş, ne işler yapıyor, buradaki yatırım fırsatları nelerdir? Zaten biliyorsun ben artık Bali'de yaşıyorum. Bali'de şirket kurulumları ve oturumlarla alakalı bana sorularınız sık sık geliyor. Bu konuda elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bali'de oturum müzeleriyle alakalı. Aklınıza her ne soru gelirse bana ulaşabilirsiniz, çekinmeden yazabilirsiniz. Ve bunlara da hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorum. Şimdi ne diyoruz? Türklerle yapılan sohbet videosu başlasın. İyi seyirler dilerim. Dönerci, kebapçı gibi Best Kebap diye geçiyor burası. Bu arada dediğim gibi reklam değildir aslında burası. Şimdi içeri doğru bir geçiş yapalım. Selamlar. Selam, hoş geldin. Merhabalar Serkan Bey tekrardan. Biz aslında ufak bir sohbet ettik böyle, biraz tanıştık. Dikkatimi çekmişti burası. Şimdi Serkan Bey'le de ufak bir tanışmış oluruz. Nasılsınız, iyisiniz? İyisiniz sormalı. Teşekkür ederim, sağ olun. Döner üzerine mi burası? Birazdan içeri de gösteririz. Bizim evet, döner, köfte ve falafel. Döner, köfte ve falafel. Yani dönerle buraya vallahi cesaret iyi gelmişsin. Sadece dönerle gelebilmek. Ama işte adada ilk döner satan benim 2004 yılında. Adada ilk döner satan. Evet. Çok iyi. Ben normalde seyahat acentası müdürlüğü yapıyorum. Evet. Ayrıca Türkiye'de otellere, belli başlı markalara mobil ve aksesuar tedarik ediyorum. O şekilde mi gelmiştiniz buraya? Evet, buraya geliş sebebim o oldu. Evet. Ondan sonra kendi işlerimi yapmaya başladım. Türkiye'deki ağırlıklı otellere, belli başlı markalara mobil aksesuar tedarik etmeye başladım. Ondan sonra restorancılık başladı. Sonra hepsi bir arada çok fazla oldu. 2007'nin sonunda acentayı bıraktım, seyahat acentasına. Kendi işlerime devam ettim. O gün bugündür de yaklaşık 25 yıldır buradayım. Seyahat acentası dediğiniz turizmle alakalı yine değil mi? Turizmle alakalı. Biz tur operatörü. Türkiye'den aldığınız herhangi bir firmanın turunun buradaki local handling dediğimiz yerel hizmetlerini biz veriyoruz. Peki buradan Endonezya'dan Türkiye turizm yapılıyor mu? Var mı mesela tatile gidenler? Oldukça. Fazla Oldukça. sayıda, evet. Ama ağırlıklı Java'dan, Jakarta ve Surabaya'dan. Bali'den değil de Java tarafından. Bali'den pek giden olmaz. Balililer çok fazla seyahat etmezler. Biraz da ada şey olduğu için burada Yok, relax Balililerin takılıyorlar. kültürü gereği, inanışları gereği burada seremoni çok fazladır. Onlar parayı kazanır seremoniyi açar. Şimdi burada eskisiniz. Bu seremoniler deyince aklıma geldi. Bunun amacı ne? Tam ne için yapılıyor seremoni? Birçok yerde oluyor bunlar. Ya bu dinlerinin bir parçası, ibadetleri. Yani orada işte kimisi diyor ruhları kovalıyorlar, kimisi diyor ruhları çağırıyorlar. Her birinin değişik amacı var. Her birinin ayrı bir amacı var. İş yeri açarken, yeni ev yaptıklarında, Öyle mi?
evlilikte, çocuk büyürken diş törpüleme seremonisi falan. Hinduizm inancına göre değişik seremoniler var. Evet. Her birinin amacı farklı. Ama bir de gün içindeki ritüelleri vardır. 3 kez. Ya bizdeki namaz gibi. Gibi. Akşamları ben mesela Türkiye'de böyle ezan, yatsı ezanı falan olur ya, böyle onun şeyi gibi, böyle bir notası gibi bir şey duyuyorum bazen. Burada günde 3 kez. Sabah 6, öğlen 12, akşam 6. Bir yere toplanarak mı yapıyorlar onu? Yok hayır, herkes kendisi. Herkes kendisi yapıyor. Öyle bir toplanma, cemaat şeyi, bunları büyük seremoniler haricinde. Evet. Mesela Bali'nin değişik isimleri vardır. Tanrılar Adası gibi, Evet. Cennet Adası gibi, Tapınaklar Adası gibi. Evden çok tapınak olduğu söylenir ki doğrudur. Niye doğrudur? Çünkü her Bali evinin zaten kendi tapınağı vardır içinde. Aynen. Her iş yerinin tapınağı vardır. Artı İşletmelerin önlerinde bile var yani onlar hep. bağlı olduğunuz bölgelerin tapınakları vardır. Haliyle her evin kendi tapınağı olduğu için zaten otomatikman ev sayısından çok tapınak sayısı var. Burada yatırım fırsatı var mı? Sizin tabii eski zamandan beri geliyorsunuz, yaklaşık bir 40 sene falan oldu herhalde, değil mi? Yok, benim 25 yıl. 25 yıl oldu. Sizin 25 yıl. Yatırım fırsatları nedir sizin mesela? İlla herkes, çünkü işi bilmeyen de ben restoran açarım diyor buraya. Yani işi bilmiyor adam ama ben diyor restoran açarım buraya. Çünkü Yani. bir şekilde olur diyor. Döneri ben de yaparım diyor. Köfteyi ben de yaparım diyor ama yapan da çok herhalde bunu. Giden de çok. Giden Benim- çok oluyor mu ya da öyle ondan başlayalım. Yani çok oluyor. Şimdi çok da olacak. Bilhassa son 1,5-2 senedir adaya yerleşik olarak gelen Türk sayısında inanılmaz bir artış oldu. Bunda da buraya gelen influencerların, youtuberların çok büyük etkisi var. Tanıtım anlamında. Evet. Her şeyi kolay gösteriyorlar. Her şeyi çok kolay gösterdiler. Hatta işlerinde bazılarında biz burada adada uzun yaşayanlar altında yorum yaptığımız zaman bizi genelde engelliyorlar. Öyle mi? Evet, çünkü maalesef insanlara eksik bilgi veriyorlar. Ben bunu çok iddialı olarak söylüyorum. İş güç konusunda Bali'de yapabiliyorsanız dünyanın her yerinde yaparsınız. Yani zor olduğu için söylüyorsunuz bunu. Çok zor. Hem çok zor hem çok kolay. Niye çok zor? Bilhassa bizim insanımız için çok zor. Çünkü hayata bakışımız ve düşünce yapımız çok farklı. Eğer buraya adapte olamıyorsanız yapmanız imkansız. Adada yaşama, adapte olmak değil mi bu? Adada yaşama, Hinduizmin getirdikleri, bu insanların kültürü. Evet. Bazı böyle çok tez canlı arkadaşlar geliyorlar. Geleli birkaç olmuş, işe güce saldırıyorlar. Ya ben hallederim, benim elemanlarımı ben değiştiririm, benim istediğim gibi yaparlar. Ben de gülüyorum ve diyorum, Hollandalılar 352 senede değiştirememiş, sen geldin değiştireceksin. Hadi Onun bakalım. hikayesi ne abi? Nedir onun şeyi? Hollandalıların da Burası Hollanda sömürgesi. 352 Sömürgesi. sene. Bütün Endonezya, sadece Bali olarak değil. Bali ama hiç değişmemiş yapısı. Hep Endoizm üzerinden gitmiş böyle. Bali hep Hinduizm. Endonezya dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi olmasına rağmen Bali'nin %85 civarı Hindudur. Hindu. Ama buranın Hinduizmi de Bali Hinduizmidir. Hindistan'dakinden Evet. biraz farklıdır. Orayı da biliyorum. Gitmiştim çünkü. Evet. Biraz Mesela farklı oradan. Burada da kast sistemi vardır ama orada 5 sınıf vardır. Burada 4 sınıf vardır. Mesela Orada en alttaki dokunulmazlar sınıfı Bali'de yoktur. Bu sınıflandırma tamamen insanın kökeninden gelen bir şey. Maddiyatla alakası yok. evet. En üst sınıf din adamları, ikinci sınıf asker kökenli olanlar, üçüncüsü iş insanları, dördüncü sınıf çiftçiler, köylüler. O en alt tabaka. En alt tabaka. Hizmet tabakası. Ama şöyle, en alt tabakadan bir insan çok akıllıdır, çok çalışkandır, kendini çok geliştirmiştir. Evet. Bali'nin en zengini bile olabilir. En üst tabaka bir insan varlıklı değildir, fakirdir. Evet. Ama karşı karşıya geldiklerinde o adanın en zengini bile olsa karşısındakine o Saygıyı gösterir yine. göstermek zorundadır. Yoksa sosyal olarak bitirirler. Burası Bali yapan en büyük özellik bu. Kültürüne, gelenek göreneğe çok bağlıdır. İnanılmaz bağlı. Zengin de olsa aşağıda tabakaya mutlaka o saygısını esirgemeyecek. Bu sınıf farklılıklarına çok katı şekilde bağlılar. Güzel. Buraya geldik konu ama aslında şeydi buradaki soru. İlk başta sorduğum gibi gelen Türklerle alakalı. Gelen Türkler burada işletme açıyor. Bunun İşte örnekleri var mı? gelen Türklerin dediğim gibi Batıp giden, kaçıp giden, başarılı olan.
başarılı olan da var. Yapamayıp giden çok fazla insan var. %80 değil mi bu? Gibi. Vallahi Ben öyle tahmin ediyorum. Yüzde olarak bilemiyorum. Şimdi ilk başta Tahmin olarak. çok fazla insan gelmiyordu. Genelde de her gelen bir şekilde benim bir tanışıklığım oluyordu. Evet. Çünkü burada insanların bir sıkıntısı vesairesi olduğu zaman burada konsolosluk yok Bali'de. Jakarta'da büyükelçilik var. Onlar büyükelçiliği ararlardı. Büyükelçilik sorduğu zaman neredesin Bali'deyim. Bir numara vereceğiz, o yardımcı olur diye sağ olsunlar benim numaramı veriyorlardı. Evet. Ben de insanlara yardımcı olmaya çalışıyordum. Ama daha sonra inanılmaz arttı sayı. Artık ben de böyle herkese yetişemedim. O yüzden sağ olsun eşlik de artık benim numaramı vermiyor insanlara. Şu an çünkü orada bir Hüseyin abi vardı, kulaklar çınlasın. Abi duydum ismini, başka birilerinden duydum. Herkese dedim ne olur vermeyin numarayı. Evet. Yani artık başka insanların numaralarını da veriyorlar. Burada uzun süre yaşayan. O yüzden artık kim ne kadar geliyor bilmiyorum. Sadece etrafımda gördüklerimden, duyduklarımdan, işte şurada şu açılmış, burada açılmıştan tahminim adada yaklaşık yaşayan 1000 Türk vardır. 1000 Türk. Yaşayan bunlar, turist değil, olarak yerleşik olarak. Ben yerleşik olarak yaşayan 4.'üydüm mesela. 4. olarak gelip şu an yerleşik 1000 vardır diyorsunuz. Vardır diyorum çünkü ne tarafa gitsek Türkçe duyuyoruz. Evet. Sohbet ettiğimizde burada yaşıyoruz. Ama her yerde ya Türklerin olmadığı neredeyse evet. Birçok. Yani çok fazla turist olarak gelen de var. Yani turist olarak. Ay içerisinde yüzlerce turist de geliyor buraya. Turlarla, gruplarla. Gruplarla evet. Tatmin ediyor mu turistler geldiğinde buraya mesela bu beklentisini karşılıyor mudur? Beklentisini Türkler için söylüyorum. Türkler biraz şeydir böyle pek fazla beğenmez bazı şeyleri. Evet. Ne aradığına göre. Burası kesinlikle bir deniz destinasyonu değil. Yani biz o konuda bilmiyorum şanslı mıyız, şanssız mıyız? Evet. Ülkemizde dünyanın en güzel denizlerinden birisi var. Şimdi Türkiye'de denize girmiş bir insan burada denizi beğenmez. Doğru. Çünkü burada okyanus var. Sürekli dalgalı, büyük dalgalı. Sörf yapmak için ideal. Onun için ideal. Sörf için geliyorsa bayılır. Ama denize gireyim, yüzeyim, yüzemez. Sadece belli başlı bölgeler vardır. Orada da okyanus olduğu için git gel daha da fazla oluyor. Su biraz çekilirse o zaman yüzme imkanı olur. Evet. Onun dışında çok dalgalı, sıkıntılı. Ama en başa yine döneceğim. Gelen Türklerden dönenler oldu. Ama son 1,5-2 senedir dediğim gibi çok fazla gelen oldu. Onların içinden çok fazla dönen de olacaktır. Olacaktır değil mi? Öyle görünüyor. Ya burası çünkü bir gazla geliyor herkes de yani. Yapmıyorlar yani. Aynen öyle. Bir gazla geliyorlar. Görüyorlar bir şeyleri hemen ya biz de yaparız diyorlar. Bana soranlara ben hepsine şunu söylüyorum. Buraya bir gelin. 2 ay, 3 ay ben burada bu insanlarla yapabilirim. Aynen. Önce bir ona bakın. Çünkü bambaşka bir kültür, bambaşka bir kafa yapısı. Demin sohbet ederken bahsetmiştim, yenileyim. Buradaki en zor kısım beraber iş yapmak zorunda olduğumuz insanlar sadece anı yaşıyorlar. Balili'nin Balili'yle kendi arasında nasılsın diye bir şey yoktur. Evet. Adam karşılaştı mı suda makarnasıyla. Bugün suda makarnasıyla. Evet, bugün pirincini yedin mi? Yediyse problem yok. Tamam. Karnı bugün doyduysa onun için bitti. Yarın olsun bakarız. Daha o yarın olmadı diyor yani adam. Tabii. Şimdi hep böyle anı yaşadıkları için kısmen çok doğru ama işte iş hayatında siz düzenli bir şeyler yapıyorsunuz, plan program çok zor. İmkansız mı değil ama çok zor. Ona adapte olamıyorsanız hiçbir şansınız yok. Adaya adapte olması lazım. Evet. Ben buraya geldiğimde şunu söylüyordu uzun dönem yaşayan yabancılar. Bali'nin şöyle bir kuralı vardı. Hani senin burayı ne kadar istemen değil, ada seni isteyecek mi diyorlar. O ayrı bir şey değil mi? Evet. Ben de dedim ki ya bunlar neyin kafası yaşıyor. Sonra anladım ne demek istedikleri. Ada seni istiyor mu diye. Evet. Kabul ediyorum ya da. Evet. Yani sizin bayağı bir evrilmeniz gerekiyor. Hele ki Türkiye gibi bir yerden geliyorsanız. Ben hep söylerim. Stresten, gürültünün içerisinden gelip burada huzur da bir anda rahatsız edebilir. İnanılmaz bir öğretmen. Evet.
Ve size ilk öğreteceği ve öğrettiği şey sabretmek. Doğru. Eğer sabretmeyi öğrenemiyorsanız burada hiçbir şansınız Ben onu yok. çok hissediyorum şu an burada. Çünkü yaklaşık 2 aydır buradayım. Az önce söylediğim gibi ben de şirket kurulum işleri vesaire o görüşmelerde zaten işte normal şartlarda buraya gelmeden de şirket kurulumu yapabiliyor başvuran insan, ama ben diyorum ki önce bir gel, bir gör, burada bir 2 ay kal. Tabii. Çünkü yatırım yapacaksın. Mutlaka o lazım. Yatırım yapmadan önce bir kendin burayı bir gör. Ben daha önce geldim, gördüm, biliyorum, artık ikinci aşamada tekrardan bu işe girmek istiyorum, o ayrı. Ama ilk defa geleceksen gel, önce bir adayı yaşa. Az önce dediğiniz gibi ada seni kabul edecek mi? Evet. Bundan belki bir 20 sene kadar önce çok zaman olduğu için adamlardan unuttum. Bir aşçı abimiz gelmişti. Adanalı. Böyle hani Adana insanımız da zaten biraz gergin. Ben bu işi yaparım dedi. İyi mi geldi? Ben bu işi yaparım geldi. Ben şimdi biraz sohbet ettik, şey yaptık. Abi dedim bak. Sen kendin bir şey açmaya niyetlenmeden önce gel sana bir iş ayarlayalım. Sen bir yerde bir çalış. Burada personelle şeyle ne yapabiliyorsun diye onu gör. Evet. O da çok iddialı şekilde demişti ki ya ben yıllarca Özbekistan'da, o bölgede, o civarlarda çalıştım. Tahmin edemezsin insanların seviyesini. Ben onlarla bile yaptım. Bunlar ne ki dedi. He. Dedim sen gene de hemen kendin bir yer açma bak. Bir deneyelim. Bildiğimde bir arkadaş vardı böyle sahilde mekanı olan. Böyle pizza vesaire şeyler yapıyorlar. Dedim bak hani pide lahmacun falan da yapar. Bir deneyin. Usta da o zaman bir lahmacun vesaire yaptı. Hakikaten çok güzel yaptı. Herkes bayıldı. Hemen işe aldılar adamı. Dedim işte bak burası sana bir sınav. Evet. Bundan sonra Bali'yi öğren burada. Yani kendin açmaya bakarsın. 12. gün geldi. Ben bileti falan değiştirdim. Gidiyorum ben burada katil olurum dedi. Burası öyle. Neyi rahatsız etmiş peki? Yani yok adama şunu yap diyorsun, bakıyor. Bunu yap diyorsun, bakıyor. Şimdi Türkiye'de eski usul ahçı bir de hani böyle hafif Otoriter. büyümüş. Burada böyle bir şey de Birine yok. şey yapsa orada yani kimse zaten burada Yok, kabul hapse etmez. girer. Hapse girer. Hapse girer. Adamlar çıldırdı gitti. Yani bu çok normal. Açmış olsaydı bu adam mesela direkt geldiğinde zarara bak yani. Direkt böyle bir mekan açıp gitti Çok adam. yıllar Çok önce kötü oldu. Ubud'da Amerika'dan gelmiş bir Ali abi vardı. O da bir restoran açmıştı. O da mesela kaçtı gitti. En son çıldırmış bir elemanı dövmüş. Hakkında ceza işlem uygulanacaktı. Kaçtı gitti. Yani diyorum ya burada ilk öğreneceğiniz şey sabretmek. Rahatlar değil mi? Yani insanlar çok İnanılmaz. rahatlar. Zaten öyle görüyorum da. Rahat oldukları için yaşayanlar, çalışanlar. Çok rahatlar. Balili ile çalışmanın, bilhassa Balili erkekle çalışmanın da ayrı zorlukları vardır burada. Çünkü Bali kültüründe erkek çocuk altın çocuktur. Anakmas derler onlara. Burada kızın herhangi bir hakkı yoktur maalesef evde. Kıza şöyle bakılır, evlenir gider. Anaerkil toplum değil mi? Değil. Evlenir gider kız. Mirastan bile hakkı yoktur pek çok ailede. Her şey, Resmi olarak da yok yani. her şey erkek çocuğa kalır. Şimdi erkek çocuk da bu kafayla büyüdüğü için her Balili'nin iyi veya kötü küçük bir evi köyünde, küçük bir arsası bir şeysi vardır. Evet. Olmayan çok nadirdir. Şimdi adamlarda bunun rahatlığı var. Burada kış yok. Kış olmadığı için de zaten bu kadar Yazın rahatlar. hep böyle bir rahatlığı var. Yani şimdi kışın insanlara getirdiği bir zorunluluk var. Çalışmak zorundasın. Çünkü kışa hazır olman lazım. Evet. Yoksa ölürsün. Doğru. Burada başının üstünde bir çatı olsun. Böyle açık olsun. Hava hep 28-30 derece. Yağmur da yağsa çok üşümüyorsun Tabii yani. Donarım, ölürüm bir derdin tasan yok. Volkanik toprak olduğu için çok bereketli. Her yerden bereket fışkırıyor. Yağmur da var. Sebze, meyve, yağmur var. Dolayısıyla hep karnı doyuyor. Balili erkeğin çalışmasının ana sebebi işte can sıkıntısı, biraz kendime bir şeyler alayım. Katkı olsun. Falan filan. Yoksa o yüzden çok zor. Yani
Bizim burada gene ay başı oluyor. Eleman maaşı alıyor. Sözleşmesi falan da olmasına rağmen. Sözleşme de yapıyorsunuz değil mi personelde? Size hiçbir şey demeden maaşı alıyor gidiyor. Ertesi gün gelmiyor. Haber bile vermiyor. Ben işten ayrılıyorum şu an. Siz geliyorsunuz 2 kişi yok. Sözleşme yapılmasını tavsiye ediyor musunuz burada personelle? Yoksa direkt gel başla gibi mi? Belli bir süre sonra Ben mı? tavsiye ediyorum. Biz genelde bizde 3 ay deneme süresi vardır. Evet. 3 ay denemeden sonra biz yıllık kontrat yaparız. Maaşlar nasıl ortalama Bali'de? Şimdi Endonezya genelinde şey vardır, bölgesel maaş vardır. Zaten Evet. eyalet sistemi olduğu için her eyaletin kendi şeyi var. Bali'nin kendi içinde de bölgelere göre maaş değişir. Bu Badung bölgesi şu anda 3,5 milyon rupiah. O da işte yaklaşık 220 dolara falan tekamül ediyor. Badung bölgesi burası. Evet. Ama bu vasıfsız işçi içindir. Hani o paraya net çalışacak elemanı da bulmanız biraz zordur. Veya dediğimi bulursunuz ama vasıfsız işçi bulursunuz. Yani böyle burada kalifiye eleman var mı? Çıkıyor mu? var. Turizm okulları vesaire var. Genelde ağırlıklı Aşçılık. onlar şeylere, tur gemilerine eleman yetiştirirler. Çıkıyor ama bulması çok zor. Mesela restoran için garsondu, aşçıydı, dönerciydi. Oldukça zor. Zor değil mi? Dönerci mutlaka Türkiye'den olması lazım. Türkiye'den olduğunda peki burada zorluğu nedir ya da Türkiye'den bir ustayı buraya getirtmenin maliyeti nedir? Ekstradan bir usta getireceksiniz. Valla şimdi Türkiye'den Maliyetleri, zorlukları. Gelmek isteyen ustalar kendilerince şöyle düşünüyorlar, haklı olarak. Ben yurt dışına gideceğim diyor. Niye çekeceğim oraları diyor. Hak eden bir maaş olsun diyor. Doğru. Dolayısıyla 3.000 dolar, 4.000 dolar paralar talep ediyorlar. Ama burada öyle 3.000 dolar, 4.000 dolar maaş verecek olan yer çok azdır. O zaman yetiştirme olayına giriyorlar burada işletmeler değil mi? Personel yetiştiriyorlar. Personel yetiştiriyor. Adam 300 Çünkü dolar, adamın 400 dolar maaşla kendi- kapatıyor. Şimdi nüfus çok olduğu için kendi işsizi çok zaten. Evet. Dolayısıyla bir yabancıyı çalıştırmak da bir işletme için oldukça masraflı. Kaç tane Onun yerli çalıştırması gerekiyor? Çalışma, öncelikle zaten çalışma izni, KİTAS, KİTAS'ın değişik türevleri var. Evet. Working KİTAS dedikleri çalışma izni. Onun daha başlarken çıkartması bile daha pahalı. Yani o getirdiği elemanın aylık maaş harici bir konaklama bir yer ayarlayacak. Bir sigorta yapacak. Yıllık bir bilet verecek. Evet. Vergisini ödeyecek. Vesaire vesaire. Sadece bunlar zaten işletmeye 1500-2000 dolar bir ekstra masraf getirir. Doğru. Vurduğunuz zaman. Artı üstüne maaşı şimdi yani elemanın cidden çok iyi para kazandırması lazım ki o işletme onun altından kalkabilsin. Neticede siz rupiahla satış yapıyorsunuz. Evet. Ama yabancı eleman getirdiğiniz zaman masraflarınız dolar veya euro. Bana soruyorlar mesela neden Türk'le çalışmıyorlar diye soranlar oluyor. Demek ki bunlar Ya hayır, bir de sebepleri. şöyle de bir şey var. Şimdi Endonezya çok yüzyıllarca sömürge yaşadığı için Evet. kendini çok akıllıca korumaya almış bir ülke. Mesela yabancıya her iş kolunda şu kadar vergisi, bu kadar şusu busu olsun, ben milyon dolar harcayayım deseniz bile çalıştıramazsınız. Mesela burada yabancı doktorluk yapamaz. Ha, yasak olan şeyler de var. Tabii. Sadece danışmanlık yapabilir. Mesela nedir o? Doktor geldi, doktorluk yapamaz ama danışmanlık nasıl oluyor? İşte ona fikrini soruyorlar. Başka bir doktorlar ama. Evet. Mesela kendisi girip bir ameliyat vesaire yapamaz. Ben buraya ilk geldiğimde diş hekimi arkadaşlarım vardı. Ortodontist. Öyle çocuk ortodontist. Zor bulunan bir. Ya parayı koyacak yer bulamaz burada ama çalışması yasak. Çalışması yok. Ancak danışma oluyor. Bunlar çocukluktan beri çok kalsiyum vesaire almadıkları için çocukların dişleri çok problemli. Öyle mi? Yani gerçekten buraya o zaman bir ortodontist gelse parayı koyacak yer bulamazlar ama yok. Yani belli başlı iş kollarının mesela o çalışma izni için de
iş koluna göre bazısı 12 aylıktır, bazısı 6 aylıktır. Evet. Oysa 6 ayda bir yenilenmeniz gereken iş kolları da var. Onun daha da masrafı artmış oluyor. Ama her 6 ayda bir onun izinlerini falan alması gerekiyor o şekilde. Ya çok ilginç bilgiler ama bunlar ya. Vallahi hani Teferruatı fazla. birçok insanın bilmediği ya da aktarmadığı ya da hakim olmadığı insanlar diyelim. genelde, eminim pek çoğu biliyordur da genelde eksik bilgi veriyorlar. Çünkü yanlış anlama, hani YouTube Evet. işi desin ama bunu pek çok insan Doğru. etkileşim almak için yapıyor. Kesinlikle ben zaten hani gerçeğini göstermeye çalışıyorum. Hani ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Doğrusu neyse o. Hani şimdi etkileşim almak için de koşun gelin Bali'ye. Tostçu açtım. Çok mutluyum. İşte parayı koyacak yer bulamıyorum. Ayda $1000 burada kral gibi yaşarsın. Kral gibi. Mümkün değil ki o. Ya insanların Kral gibi yaşanmaz yani. internette gördüğü Bali hayatını yaşamak istiyorlarsa 1 veya 2 kişi. Evet. 4 ila $5000 masrafları olacak. Doğru. Yoksa Geçen gün bana bir arkadaş yazdı. Emekli olmuş. Ben emekli maaşında duydum ki Bali'de çok rahat yaşayabilir miyim diye. Yani emekli de normal işçi emekli. İşte baktığınızda kaç para alacak? 20 lira mı? İşte 22 lira öyle bir şey yani maaşı ne kadarsa 17 lira mıydı en son? O emekli maaşıyla burada çok rahat bir hayat yaşayacağını duymuş, öğrenmiş, tespit etmiş. Onunla nereden? İşte izledikleri Instagram'daki o Reels videoları var ya, onları görüyorlar. Ucuz olan şeyleri ben de gösteriyorum ama ucuz olmayan şeyleri de gösteriyorum yani. şöyle, hayır, çok ucuza yaşayabilirsiniz. Ben yerelin yaşadığı hayatı yaşayacağım Evet. diyorsanız tamam, ama o öyle ben geldim hemen yaşayabilirim değil. Şimdi yerelin yediği yemeğe bizim insanımızın adapte olması bayağı Bir de her gün aynı şeyi yiyeceksin. 2 Her öğün, gün 3 öğün. Bir gün yedin, 2 gün yedin, 3 gün Ya ben pirinç. şimdi cidden çok fazla insan geldiği için Evet. bana çok insan ulaşıyordu. Artık ben cevap vermeye başlayınca kestiler. Şimdi de şu taraf var. Maalesef bizim insanımızda ego çok yüksek. Evet. Mesela hadi şöyle bir şey yapmak istiyoruz diyorlar. Ya o sektöre girmeyin diyorum. Vakit kaybetmeyin diyorum. Bizim insanımız düşünüyor. Bak bizim girmemizi istemiyor, kendi mi yapacak? Ha. Ya da Fikri aldı benden diyor. ya da bu yapamamış, becerememiş, ben kesin yaparım. Giriyorlar. Ondan sonra ya işte bir sıkıntınız var, yardımcı olur musun? Ben olamam diyor yani. Ben sana girme dedim. Hala yapıyor. Neyse o kafada da olduğumuz için böyle ben yaparım, ben ederim Ama %90'ı burada herhalde benim gördüğüm hep restoran açacağım kafasında. Evet, çünkü Kolay açılıyor diyor. görüntüde yapılabilen en kolayı o. En pratik. En pratik ama yani umuyorum o açan arkadaşlar şeylere dikkat ediyorlardır. İzinlerini çıkarırken Evet. kaç oturumları var. O işte orada bir danışmandan bir hizmet alması gerekiyor. Herhangi birinden bir hizmet alacak ki öbür türlü çünkü kendisi yapabilir mi bu işi? Yıllarını vermesi lazım. Onu da söyleyenler ben 25 oluyor. yıldır buradayım. Ben hala destek alıyorum. Niye? Çünkü Endonezya'nın bir de şöyle bir şey var. Burada çok hızlı kanun değişir. O ayrı bir dezavantaj. Tabii. Hep güncellemeler olur. Ben şimdi oturup onu mu takip edeceğim? Oturumla alakalı bir güncelleme olabilir ya da muhasebeciler buna hakim mi? Muhasebeciler de, yani onların da okuması lazım. Benim mesela yaşadığım yıllardır beraber çalıştığım muhasebeciler. Ben mesela bir sohbet esnasında bir şey duyuyorum. Benim elemanım diyorum ki ya böyle bir şey varmış. Ben bir inceleyeyim diyor. Sonra bakıyor, sonra beni arıyor. Doğruymuş. Çünkü onların da böyle boynu açacaklar, resmi gazete okuyacaklar. Ne kanun değişmiş. Zamanı olursa. Evet. Yani burada mesela bir işletmeyi açtınız, muhasebeciyle çalışıyorsunuz ama muhasebeci bir şeyi gözden kaçırabilir mi? Mesela zarar etmenize sebep olabilir mi yoksa genel olarak? Yok, genelde iyiler. Genel olarak iyiler yani. Normal prosedürleri takip edebiliyorlar. En azından Tabii. vergi ödemen çıktığında onları herhalde ayarlıyorlar değil mi? Vergi ödeleri çıkartıyorlar vesaire. Bizim Türkiye'deki gibi mi çalışıyorlar? Ekstra bir şey var mı? Yok, hemen aynı. Aynı sistemde çalışıyorlar. İşte belli başlı iş konularında bölgesel vergiler vardır ekstra.
Onun dışında diğer şey hemen hemen aynıdır. Yani herhangi bir restorana gittiklerinde genelde böyle menüde bir rakam görürler. Evet. En altta çok küçük işte bir plus diye şey vardır. Taks olayı. O işte %11 vergi. Her firmanın da kendi inisiyatifine göre değişir. %5 ila %10 arası. Servis charge, hizmet bedeli. Maksimum %10 benim gördüğüm. %10. Evet. Ben %5'ten fazlasını da başlar, gördüm de %10'a onun için kadar. dedim. Sadece servis charge kısmı için. Şimdi %11'i vergidir. Hani bir atıyorum 100 liralık bir şey yediniz. Hesabı istediniz 121 lira gelebilir. Evet. O işte o artıların eklenmesi. Tipiyle beraber içinde alıyorlar. O tip peki gidiyor mu personele içinde Gider. kestikleri? Gider. Yoksa ondan da kesinti yapıyorlar mı? O gene işletmenin şeyine göre. Türkiye'de Benim de var o mesela sistem artık eskisi gibi değil. Yıllar önce bir fine dine Türk restoranım vardı. Evet. Biz mesela orada %7 charge ediyorduk. Ama %7'nin içerisinde Lost and Breakfaste'te bir kesintimiz vardı. Evet. Çünkü personel de eğer onlardan bir kesinti yapmazsanız yani çok sağlık çalıştıkları için çok şey kırıp dökebilirler. Yani benim yine hiç unutamayacağım bir şey var. Amerikan malı altında kırılmaz plastik yazan bir tepsimiz vardı. Bir gün geldim o kırılmış. Elemanlar diyor ki bu nasıl kırıldı? Kırılmaz. Böyle bir şey olur mu? Kimse bir şey bilmez. Herkes birbirine bakar. Kimse bilmiyor. Diyorum ki kız mı yiyor? Sadece merak ediyor. Üstünde kırılmaz plastik yazan şey nasıl kırılır? Ya böyle al, vur, et, çekiş, vur şey yap, kıramıyorsun ve kırılmış. Uğraşmış demek ki bayağı. Ya bu nasıl kırıldı? Yok. O yüzden böyle mecburdur her işletme belli bir şeyi kesmeye. Evet. Ay sonu biz de mesela envanter alırız, bakarız. Çünkü bunu yapmazsanız elemanın hiç umurunda değildir. Diyorum ya işte o yüzden işin o tarafı zor. Buraya adapte olmak lazım. Eleman mesela kirli bir kül tablası. Alır böyle onu silerken arkadaşıyla konuşurken belki çöpe atar gider. Ha, o da olabilir. Ya bu şeyde de oluyor. Türkiye'de de olabilecek şeyler de. Olabilecek şeyler de işte burada biraz sayısı Burada biraz daha fazla mı oluyor o tür şeyler? Mesela bize o büyük restoran varken şeydi, haftalık envanter alırdık. Orada bizim bayağı büyük bir restorandı. Dışarıda güvenlik. Çıkarken elemanların üstünü, motorunu falan arardı. He, o kadar yani. Yani şimdi büyük bir yer olduğu zaman Hırsızlık oluyor mu yani? oluyor. Kasadan çalma vesaire, tipten çalma o tür şeyler olabiliyor. Olur. Her yerde olduğu gibi burada da demek ki aynı şekilde devam Bende ediyor. mesela CCTV vardı, 18 kamera. Elemanlara diyorum ki bakın arkadaşlar bunlar kayıt ediyor. Biz bunları oturup inceliyoruz sadece. Evet. Yani denemeyin bile. Yok adam hala orası dediğim gibi çok büyük fine dine bir restorandı. Bir barımız vardı. Barın arka taraf depo. Depoya gidiyor. Oradan bir şişeyi alıyor. Apronun içine koyuyor. Dışarı çıkıyor. Sonra geri geliyor falan. Şişeyi orada uzaklaştırıyor ortamın içinden. Yani Ya burada işte ilgilenmezseniz ama karma yok mu burada? Karma var. var. Şeye geçmiyor mu? O turiste geçmiyor herhalde. Yani yabancıya geçmiyor mu karma? Şimdi elemanların pek çoğu diğer adalardan çok çalışan vardı burada. Müslümanı, Hristiyanı. Bir kere Endonezya şöyle, din konusunda çok demokratik bir ülkedir. Evet. Nüfus kağıdınıza istediğiniz inancı yazabilirsiniz. Dolayısıyla hani çoğunluğu Müslüman Endonezya genelinde ama Hristiyan da var, Hindusu da var, Budisti de var. Ve çok demokratik dememin sebebi Endonezya'da bütün dinlerin resmi tatili Endonezya'da resmi tatildir. Mesela burada iş konusunda Çok fazla resmi tatil oluyor o zaman. ama mesela Ramazan bayramı apayrı bir şeydir. Kendi içinde. 3 hafta falan tatil yaparlar. 3 hafta. Nasıl çalışacak bu adam? Ramazan ayı mı? Bayramı. Ramazan ayı geçtikten sonra bayramı 3 hafta yapıyor. O sağlammış. Bizim mesela o konular o dönemde konteyner yüklemesi olduğu zaman falan
müşteriyle sıkıntı yaşarız. Diyor ki ya işte hani niye hala çıkmıyor? Diyorum ki tatil devam ediyor. Ya bizimki de Müslüman ülke. Tatil bitti bak biz çalışıyoruz. 3 gün abi. Beyefendi var Ümit Bey. Tanıştık biz. Nasılsınız? İyisiniz? İyi Allah aşkına. Sizin buradaki hikayeniz nedir? Şimdi biz Ben evlendim de geldim. burada evlendiniz. Yani Endonezyalı mı? Ben evet Endonezyalı. Ha, Ben korona zamanında tanışmıştım eşimle. evet. 2 yıl civarı konuştuk. Ondan sonra geldim. Bu arada sizi sormadım ben ama evli miydiniz burada? Yok ben bekarım. Siz bekarsınız. O güzel. Bekarlığı tercih edenlerden. Bekarlık Benim gibi. sultanlıktır yani. Benim de tercihim var ama bilmiyorum tabii. Kısmet ya. Kısmet tabii. Doğru insana denk gelirsek neden olmaz? Doğru. Aynen. Devam edelim şimdi. Bu konuyu anlatırsanız nasıl oldu? Nasıl evlendiniz siz burada? Dediğim gibi koronada ben internet üzerinden tanıştım eşimle. Hep internetten mi oluyor bu olay ya? Genel olarak internetten. Ben- Grupta görmüştüm, konuştuk. 2 yıl falan konuştuk işte. Korona o zamanlar kapalıydı. Evet. Havaalanları falan hepsi kapalıydı. Yurt dışı çıkış yasağı vardı yani. Açılınca geldim işte. Eşimle tanıştım yani. Türk erkekleri biraz daha değerli galiba burada. Öyle mi? Seviyorlar evet. Seviyorlar. Türkleri yani genel olarak erkekleri değil sadece. Artısı Türkleri Müslüman çok bir Müslüman ülkeden olmanın gelmesi. etkisi çok büyük. Kültür olarak biraz yakın görüyorlar kendilerine. Güzelmiş. Genel olarak yani Bir seviyorlar. de şey de var. Burada bir ara aynı anda galiba 11-12 Türk dizisi yayınlanıyordu. Onun da etkisi fazla. Osmanlı. Türk dizilerin burada yayınlandığı için etkisi var. Ya bir ara 11-12 dizi yayınlandı. Şey gibi Osmanlı falan onun gibi mi? Aynen. Osmanlı Yani dizileri mi hem yoksa? onlar hem diğer modern olanları da görüyorlar. Yani son yeni diziler. İşte ya oradaki hayat. Herkes böyle yaşıyor diyorlar. Sonra hayal kırıklığı oluyor mu bilmiyorum. Ama şeyleri de seviyorlar zaten. Kapadokya falan biraz Hı. meşhur. Evet. Hepsi İstanbul'un biliyor yani popüler olan- şeyi var, görüntüsü de var, bir Evet. kimyası var. Onu da görmek istiyorlar. Çoğu da gitmek istiyor, görmek istiyor. İşte buraya geldim. Nikah dedim. Ondan sonra işte Caba'dayım zaten. Zor muydu nikah süreci? Yok, çok kolay. Bir gün mü? Ama eşimin bilgisi olduğu için. Çünkü He. çoğu kişi Formaliteleri mesela bilmiyor. bilmesi Ha, gerekiyor. hepsini biliyordu yani şeyleri. Aracılar falan da var ya burada yapanlar. Ha, aracı, bizim aracı. Ya bir de eyalet sistemi ya. Endonezya çok büyük bir Evet, ülke. her bölgenin de Her bölgenin kendi hem kuralları var hem örf adetleri var. Ona göre He. farklılıkları benim var. Surabaya'ydı mesela, eşim Surabaya. Eyalet tek o sizin o bulunduğunuz bölgenin için kuralı Arasında farklı. Surabaya bölgesi. Turist bendim sadece yani orada başka kimse yoktu. Turist. Yani ikamet kaydettirmeye çalıştım hatta Allah. yapamadılar. İşte konsoloslar aradılar, imigrasyon aradılar, nasıl yapacağız falan diye. Öyle yalanla yaptılar ama oldu yani ikamet olarak gösterebildiler, belge olarak. Nikah yalandan değil, normal, orijinal. Yalan değil. İkameti orada ilk defa yaptıkları için nereye başvuracaklarını bilmiyor oradakiler. İlk Yani- evlenen sendin belki o bölgede. Yabancı olarak evet. Yabancı olarak Yabancı olarak bendim yani Surabaya bölgesinde. Vardı mutlaka başka yerlerde de vardı. O benim gittiğim yerde mesela kimse bilmiyordu yani. Türkler şu anda evet akın akın geliyorlar buraya evlenmek için. Ben hani bana da çok yazan oluyor. Çok var. Ya şey yapamıyorum yani kırmak da istemiyorum kimseye. Benim şimdi- bilgim dahilinde olan bir konu değil. İyi tanımak Şimdi lazım. çalışma şartları vesaire teferruatı zorluğu çok olduğu için Evet. evlilik yoluyla bir şeyler yaparızı tercih eden de çok. Mesela Eşinin belki üzerinden dükkan açacaktı ya da işte bir iş yok. buçuk sene önce falan bir arkadaş bana ulaşmıştı internet üzerinden. Ondan sonra işte dedi biz iki arkadaş gelmek istiyoruz. İş yapmak istiyoruz. Böyle ufak bir işletme açmak istiyoruz. Ben dedim hani böyle çok kolay değil. Bunları Tabii. yerine getirmen lazım. Ha biz bir düşünelim o zaman dedi. Aradan bir 4 ay falan geçti. Arkadaş beni aradı. Abi dedi ben dedi Sanur'dayım dedi. Ufak bir yer açtık işte buyur bir gel bir tadına bak dedi ürünlerimizin. Allah Allah. Ya ne kadar çabuk dedim ya. Çabuk hallettik. Benim eşim Endonezyalı olduğu için dedi. Ama sen bana o zaman söylemedin ki dedim eşim Endonezyalı diyor. O zaman dedim bütün prosedür farklı yani. Ben sana başka türlü söylerdim. O zaman eşim yoktu ki dedi. Evet. 4 ayda hemen birini bulmuş evlendi. Şeyde mesela Endonezyalı bayanla evlendi, şirket açacak burada bir şey yapacak, açtığında kendisini dahil edebiliyor mu ortak gibi? Edebilir, etmeye de bilir. O kendi Etmese şeyleri eleman gibi var. gösterebilir kendini ya da. Yani. Evet. Ama herhangi bir şey göstermezse, çalışma izni olmasa
olaya dahil olabilir. Resmi şeyler olması lazım, evraklar olması Evet. lazım. Resmi Olmadı. evrağı olmadan burası sıkıntı. Özellikle Bali. Diğer adada mesela ben tezgahım vardı, tantuni tezgahı. Orada kontrol yok. Yani Ama yatırım vergi tavsiyesi sistemi yok. Demeyelim de bana sonra Değil. gidip oraya açmasınlar. Tabii canım. Ben orada giderler yapamadım başlarına zaten, aşağılara. onu- Yani şimdi onu duyan arkadaş ya Yok. burada öyle değil, gidip orada deneyim falan böyle cesur arkadaşlar da var. 5 ay kaldım ben. Orada bizim potansiyel yok. Yani genel olarak hep lokal olduğu için çok Şey de potansiyel. var. Şimdi Endonezya'da tabii ki gelişiyor sürekli. Mesela burada her şey eskiden elle tutulurdu. Artık devlet dairelerinde de pek çok şey online sisteme dönüyor. Ya zaten adaya girişte bile hani dünyada artık en son teknoloji neyse onu takip etmeye başladılar. Direkt kendi pasaportunu okutup geçiyorsun. Tabii. O sistem bayağı bir kolay. İnternet üzerinden hallediliyor. Form dolduruyorsun. Tabii aynen. Şimdi evliliği dediniz ya burada evliliğin mesela evlendikten sonra hiç ya ben yapamıyorum. Kültürüm var. uymadı. Ama o Dediniz mi benim, siz? bende olmadı da vardı. 2-3 arkadaş vardı internetten görüştüğüm başka bölgelerde. Onlar mesela yapamadı, döndüler. Hatta bazısı eşini burada bıraktı, kendisi gitti. Yapma ya. Sonradan evet ekonomik biraz sıkıntıları oldu. Orada düzeltip gelirim dedi. Gelemedi, eşini götürdü. Şey sıkıntı yaşayan da oldu. Boşanma da oluyor. Mesela Genel olarak boşanma da oluyor. Evlilikleri buradan evleniyorlar. Arkadaş eşinin üstüne ev alıyor. değil mi? Çünkü yabancının adına Evet. olması mümkün değil. Sonra tatsızlık oluyor. Ayrıldı mı? Deport ayıpla- olduğunda da ev Birinci eşine taşıma. kalıyor. Dolandırılma var mı? Olur Var. mu? Var. Çok var. Onu da duydum çünkü geliyormuşlar böyle para veriyormuşlar. Evlilik işte hazırlığı Ya yapacağız. genel olarak gelen kişiler o dolandıranlar hangi bölgede olduklarını bilmiyorlar, eşlerinin daha yani yani belki köyde yani. Evet. Yani tamam Cava Adası diyor ama yani belki köyünde. Adanın neresinde evet. Adanın neresinde orayı bilmen lazım. Geliyor ailesi anlaşmazlık oluyor yani ailesiyle anlaşamıyor. Kız aynı olmuyor. Farklı konuşmaya başlıyor burada. Değişik oluyor. Yani iyi tanımak lazım. Önden para isteyenler de oluyormuş. Biz sen Var. gelmeden önce hazırlıkları yapalım, sen Var bize evet. parayı gönder Ondan diye. sonra tamamen İletişim kesiliyor, Evet, sana geliyor iletişim. burada ne yapacağını bilmiyor adam. daha ya gelmeden de bazısı gelip daha Tabii. çok mağdur Tabii. oluyor. Bazısı da gelmeden zaten parayı aldıktan sonra ortadan kayboluyor. Ya bu Gelmeden sadece duydum evlilikte onu. değil, Asya genelinde bu tür sahtekarlıklar çoktur. Doğru. Mesela mobilya sektöründe bile adamın web sayfası vardır, girer bakarsınız şahane bir fabrika vesaire. Online, Güvenilir. online sipariş geçersiniz, depozito yollarsınız, sonra bekler durursunuz. Siz başka ne iş yapıyordunuz burada? Sektör resminin dışında. Ben Türkiye ağırlıklı olmak üzere büyük otellere, belli başlı markalara mobilya ve dekoratif ürünler tedarik ediyorum. Asıl işim o. Ondan sonra işte adanın en eskilerinde olduğum için burada yatırım yapmak isteyenlere de yardımcı oluyorum. Evet. İnşaat konusunda, doğru yeri bulmak, doğru yere yatırım yapmak konusunda. Danışmanlık hizmeti gibi. Evet. Bunu yapanlar var duydum o eski olanlar mesela yapıyorlarmış. Bu tür hani arsa Ya bulma ben onu veya- herkesle şey yapmıyorum. Genelde eş dost tanıdık vasıtasıyla gelenler. Çünkü daha önce de bahsettik. Şimdi bizim insanımızın egosu çok yüksek. Bazı şeyleri anlamak istemiyorlar. Mesela geliyor bir hayal peşinde. Buranın en şu an cafcaflı bölgesi Canggu Batu Bolong diye bir caddesi vardır. Evet. İşte orada bir yer açalım istiyorlar. Ama fiyat. Ceplerinde Bulabilirse eğer. ya bulabilirse değil. Şimdi işte yani biraz hayal peşinde gelen insan çok. Doğru. Cebine belli bir meblağ para koymuş. Onunla işi açmayı düşünüyor. Cebindeki para dükkan kirasını karşılamıyor daha. Çok Ama öyle. onunla her şeyi halledebileceğini düşünerek geliyor. Bütün hepsini yapacağım ben diyor. Ben restorandayken de buraya tatile gelenler bile yani işte burada iş yapalım falan diye muhabbet ediyoruz. Ama bütçeyi soruyorum mesela en merkez yerde istiyor ama bütçe çok kısıtlı. Yani merkez yerde paraya kıyman lazım. Merkez yerde bütçe kısıtlı iş yapacağım diyor. Ya işte yapamaz orada yani. Arka sokaklarında belki yapar, o istediği potansiyeli bulamaz. Bir arkadaş dün bana sordu. Ya diyor Kamboçya'da diyor şartlar bu kadar kolayken diyor niye burada bu kadar zor? Yani şimdi Kamboçya'yla Aynen. buraya Ben Değil yani. şunu söyleyeyim. Nasıl kıyaslıyor bilmiyorum. Şimdi
Bali gibi bir ada dünyada yok. Bu işin gerçeği. Niye yok onu izah edeyim. Çok güzel bir doğa, çok farklı bir kültür. Dünyanın her yerinden restoran, mutfak. İnanılmaz bir enerjisi var adamın. Avrupa'da Fransa'nın, İngiltere'nin diplomalarını kabul ettiği okullar. Son yıllarda sağlık sistemi de oldukça gelişti. Size bütün bunları uluslararası havaalanıyla sunan başka bir ada dünyada yok. Uluslararası havalar, evet. Yani Aktarmalı paket, gelmiyorsun yani. böyle bir paket olarak dünyada yok. Mesela bazı yerlerde işte belli adalara önce başkente gidersin, başkentten uçuş yaparsın. Ama buraya direkt uçuş uluslararası. Yani şimdi Bali 1970'lerden itibaren çok meşhur bir ada dünyada. Belirli dergiler vardır ağırlıklı Amerika'da, seyahat dergileri. Evet. O dergilerde Bali'nin rekorlarına yaklaşabilen dünya üzerinde başka ada yok. Mesela Travel and Leisure Magazine diye bir dergi vardır. Onun okuyucuları arasında Bali 11-12 kez dünyanın en iyi seyahat için, dünyanın en iyi adası seçilmiştir. Seyahat için. Bali 11-12 kez seçilmişken başka bir ada tekrarlı seçildiyse 3 kez seçilmiştir. Ya burası zaten yani Türkiye'de son bilhassa 2 yılda bir patlama oldu, çok meşhurlaştı. Ama Bali zaten her daim çok meşhur, bütün dünyadan turist çeken bir ada. Ya buranın yaklaşık 4 milyon nüfusu var. Evet. Yerli yabancı 7 ila 8 milyon arası turist geliyor buraya. 7-8 milyon. Yıllık mı bu? Yıllık. Şimdi düşünün ki Türkiye'ye 160 milyon turist geliyor. Değil mi? Yani Türkiye'de olmayan dünyanın hemen hemen bütün otel zinciri Bali'de vardır. Otel zinciri. Evet. Türkiye'ye girmemişleri bile Bali'de vardır. Şeye bakın, Booking.com gibi platformlara, Bali'deki otel sayısı Antalya, İstanbul'daki otel sayısından fazladır. Ya burası o kadar turistik bir yer. Dolayısıyla burada yapmak ne o kadar ucuz olabilir ne o kadar kolay olabilir. Bir de standartları var buranın mesela, kalite standartları var. Evet. Yani oranın altına düşersen büyük ihtimal yani Zorlanıyor, evet. çok şey olur. Hem gelir olarak, Gelir olarak da yani maddi durumun da iyi olması lazım Evet, ki o seviyeye çıkabilmen Siz lazım. nasıl işbirliğine girdiniz böyle kendi içinizde? Aracı Nasıl oldu, başladınız? tanıştık bir sefer. Ha. Ortak olarak çalışıyorsunuz. Beraber. Evet. Özelliğimiz Evet. etimizin Wagyu eti olması. Wagyu'dan yapıyorsunuz. Wagyu'dan. Yani onun apayrı bir pazarı vardır, apayrı bir lezzeti vardır. Sıradan normal piyasanın içerisinde bulunan et gibi değil yani. Farklı bir. Yok. Bizim kullandığımız etten Türkiye'de dürüm satmak isteseler 5.000-6.000 liraya satmalar lazım. Normalde steak et yani. Aynen doğru. Yani kendin açtın dükkanı, yoğun elemanlara yardımcı olayım dedin, şuradan tabağı alayım ben koyayım dedin. Immigration'dan fotoğrafı çektiler mi güle güle. Orijinal Türkiye'de yediğimiz gibi de satıyoruz. İçinde sadece domates, soğan salatası ve turşu olan. İlk başta pek çok deneyene bu garip geliyordu. Ya işte niye sosumuz az falan. Ben de insanlara şunu söylüyorum. Ben bir de Ankara'lıyım. Hani bizde bir döner bizim için özeldir. Evet. Dedim ki dürümün içinde o kadar salata, sos vesaire varsa o etin ne kadar Kapatmaya kötü çalışıyor olduğunu kapatmaya çalışıyor. Sosun çıkma amacı belki oydu bilmiyorum yani. Evet. Ya da belki bir şey damak tadıyla alakalı. Biraz da Arap kültüründe olan şeyler bunlar. Mısır'da falan da gördüm ve her şeyi ne bulsa da sosluyorlar böyle. İçine bol Sosluyorlar. bol basıyorlar sosu. İşte biz bunu anlatana kadar bayağı bir uğraştık burada. Ama şimdi öğrendiler. Mesela biz porsiyon tabak döner satıyoruz veya pilav üstü satıyoruz. Evet. Ya bizden başka bilmiyorum yapmaya başlayan oldu mu ama bildiğim kadarıyla hala yok. Biraz işte cesaret ister o. Herkesin yapabileceği bir Tabii. olay değil. Yani zarar ederse büyük zarar eder. Eğer Aynen işi de bilmiyorsa, oturtamazsa bu işi burada. Vay vay vay. Kaç gram var burada? 150. 150 gram. 150 gram. Ortalama satış fiyatı nasıl? Fiyatlar 160 ya şeyine göre 160 değişiyor. civarları. Bu pilav üstü
Orijinalde değişiyor, İskender'de değişiyor. 10 ila 12 dolar arası. Lavaşı nasıl yapıyorsun? Lavaş kendim yok. Kendin yapıyorsun. Tabii. Aa, bu şeyler bazı yerler Var, ayrı satanlar- tortillalar falan satıyorlar. Ha, tortilla değil, marketlerden. birebir. Bizim fırınlarda satılan lavaş yani. Ayran da geldi. Ayran nerede? Ayran da biz yapıyoruz. Hadi ya. Gitmişsin. Ayran da sizin kendi ayranınız. Turşular bizden. Turşular. Aynen. Burada yapıyoruz. Buraya Sonra yemeğe bak. yerleşmek için gelenlere tavsiyem işte böyle duyuyorlar. Konuştuk ya çok ucuza yaşanırmış edermiş. Evet. Kendilerine onları söyleyen insanlara işte burada böyle ayda 1000 dolara kral gibi yaşarsın falan diyenlere sadece şunu sorsunlar. Orada ekmek kaç para? Domatesin, salatalığın, soğanın, biberin kilosu kaç para? Değil mi? Oradan anlarlar zaten. Yani öyle söylendiği gibi değil. Ben görüyorum YouTube'da mesela bir genç bir kız arkadaş gelmiş. Aylık 150 dolara kendisi için çok şahane, çok mutlu bir yerde yaşıyor. Bir göz oda, tuvaleti, banyosu dışarıda. Bambudan bir yapı. 150 dolar. Evet. Şimdi ben o şartta yaşarım diye insana bir şey diyemezsin. Mutlu olacaksa tabii ki de. Yani. Yani evet, herkesin kendi seçimi. Ama onun dışında yeme içmeden anlasınlar. Doğru. Yani burada 2 doların altında domates pek denk gelemezsiniz. 2 dolar, 3 dolardan Yetişmiyor mu aşağı. burada sebze meyve? Yo, yetişiyor da şöyle, şimdi burası tropikal iklim olduğu için yağdığı zaman çok şiddetli yağıyor yağmur. Evet. Genelde pek çok şey Java'dan gelir buraya. Afiyet Lavaş olsun. ustamız kendi yapıyor. Ümit Usta. Vallahi eline sağlık. sen. Yoğurt ürünleri falan bulabiliyorsunuz değil mi burada? Evet, bulunuyor. Et Avustralya'dan mı geliyor dediniz? Şimdi Wagyu etin özelliği aslında bu kökeni Japonya'dır. Avustralya'da, Amerika'da da yetiştirilmesine izin verilmiştir. Bu böyle masajla vesaire büyüyen dana cinsi. O yüzden çok farklı. Şefkatle büyüyen Evet. bir Gezen hayvan değil bu. Gezmediği için eti kendinden yağlanıyor. Mermer Evet. derler ya, mermer yağı. O et. Şeyi zaten hissettiriyor ya, bu damak tadına Evet. böyle farklı bir lezzet bırakıyor damakta. Ya buranın etinde genelde eğer çok lokale girersen iç yağ kullanman lazım. Evet. Onda da donma yapıyor. Kuyruk yağı bulabiliyor musunuz burada? Kebapçılar kuyruk yağı bulabiliyor mu? Yok, Kuyruk yağı yok. Şey yok mu? Küçükbaş hayvan burada? Yok. Küçükbaş Keçi hayvan. falan var. O da bizim Ya için- küçükbaş hayvan ya koyun da var da bizdeki gibi kuyruklu koyun yok. Kuyruklu koyun olmuyor. Evet. Bu nasıl oluyor öyle? Bu arkasında Tamam o neden o Yetiştiriyor. burada yok ki? Bu Hani o standart olmuyor mu onlar? yok canım. Böyle ince kuyruklu hayvanlar. He. O yağı o yüzden burada bulamıyor. Aynen. Yağ olmadığı için de Şeyden alması gerekiyor. Yani Türkiye'den bir yerden getirtmesi gerekiyor. Belki yani Avustralya'dan. Avustralya'dan da mesela et geliyor ama oradaki hayvanlar da kuyruksuz olduğu için o da geldi. ama orada etleri yağlı yani. Yağlı et. Lezzet olarak muazzam ama gerçekten. de. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bali'nin bırakın hani Türkiye'nin de üstünde bir farklı bir lezzet var. Türkiye'den çoğu gelen söylüyor zaten. Ben diyorum ama eğer orada zaten Wagyu kullanılsa belki olabilir. Türkiye'de ne taraftaydınız? Türkiye'de ben ailem Ankara'da, oradan geldim yani. Ama İstanbul'da da yaşadım. Nerede yaşadın? Cerrahpaşa. Cerrahpaşa mı? Evet. Bizim oralarda. Aynen. Bizim Hemen hastanenin o büyüdüğümüz tarafta. yerler ya. Cerrahpaşa, Çok Yedikule, güzel yerler, Hoca Mustafa evet. Paşa. Ben Aksaray'da da kahvemiz vardı bizim. İşçi kahvesi. Neredeydi Aksaray? Horhor. Horhor'da. Horhor'da. İşçi kahvesi mi? Evet. Evet. Biliniyor biraz. Şey var onun. Ya orada genelde o zaman potansiyel de çoktu. İşçiler geliyordu doğu tarafından kebapçılar, fırıncılar. Sen nereliydin sen? Ben Diyarbakır. Diyarbakır. Aynen. Şiven hiç benzemiyor mu? Ben yaşamadım. 4 yaşından sonra İstanbul'a geçtik. Orada da dediğim gibi babam memurdu. Memurluğu bitince emekli olunca annem dedi gidelim İstanbul'a. Sonra kahve hikayesi nasıl Ne başlıyor? yaparız dedi. Babam kahveden anlıyor. He. Kahve açalım dedi. İşçi kahvesi olsun dedi. Abimlerle beraber açtık. Güzel de oldu yani.
Nasıl oluyordu işleyiş, nasıl orada İşleyiş orada normal kahve, oyun var. Kağıt oyunları, işte okey. Ayrıca işte çay, kahve. Ama orada mesela biz şey yapıyorduk. İş arayan insanlar geldiğinde mesela söylüyorlardı. İş arayan insanlara... Tabii. Geliyorlardı oraya. Fırıncıyım diyordu. Ya da kebapçıyım diyordu. Farklı sektörler de vardı. Patronlar da mesela bizi arıyordu. Bana kebapçı lazım diyordu. Ya da fırıncı lazım diyordu. Biz not alıyorduk oraya. Not aldıktan sonra eğer... Bir karınız var mıydı o şeyde? Tabii komisyon. Komisyonu aldınız. Yani patrondan da şeyden de işçiden de komisyon aldı. Orta yolu buluyordun oradan. Evet. Herkes işine yarıyordu yani sonuçta. Tabii. O zamanlar 2 yevmiyeydi yani. Evet. O zamanlar abimler hala da büyük abim hala da yapıyor yani Aksaray'da. Devam ediyor mu? Devam ediyor. Çok iyi ya. Aha. Ya kahvemiz vardı. Şu an karşı kahvedeyiz. O kahve kapatıldı. Evet. Karşı kahvede gene numarası falan aynı yani. O şey gibi, şimdi güncel ilan siteleri gibi. Aynen öyle ya. Aracı oluyoruz. Sistem aynı aslında. Hı. Ama güzel Ama bir şey. biz direkt telefondan mesela, Evet. abimin defteri vardır. Defterden not alır. İşte Sana ne özelliklerle alalım? aynen öyle. Yani kebapçı ama şunu da yapabiliyor mu? He. Ya da fırıncı şunu da yapabiliyor mu? Döner yapabiliyor mu mesela? İkisini birden isteyen CV oluyor. oluşturuyordun önce. CV oluşturuyorsun işte atıyorum Mahmut mesela adı. Numarasını alıyordu. Yani nerelerde çalıştın? Özelliklerini Hangi işleri alıyordun. yapabiliyorsun? Çok iyi ya. Orada kaydediyorsun. Uyarsa gönderiyorsun. Vallahi çok iyi. Güzel. Süper. Teşekkür ederim her şey için. Yemek de çok güzel. Afiyet olsun. Sağ ol. Sütlacımız da geldi. Burada yapıyorsun aynı. Evet burada. Aa, süper. Afiyet olsun. Zor olmuyor mu bunu yapmak burada? Zaten pirinç var. Yok. Süt de oluyor. Yani yerindeyiz. Pirinci yerindeyiz. Vallahi eline koluna sağlık. Afiyet olsun. Çok güzeldi. Şimdi ben bir tadına bakayım. Serkan Bey, Ümit Ustamız, Ümit Bey. Burada iki işletmeci güzel Türk yemekleri, güzel Türk döneri, hatta Türk dönerinin de üstünde güzel bir lezzette hazırlıyorlar. Öyle diyelim. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, like tuşuna basmayı, severek izlediğiniz videoları da sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.